Hello babe song han la che fu nong no ani te kaisa video no tuwi te kha khanya video no pai sang na ani te na chawza khang ke like comment share khai ne ne te an channel ta pojanto subscribe khaje kro no ba kha khanya na chawza ka subscribe ro bo khai klang na hine bas kang ni May ni 4 tarik 2026 ni phung ni achu ko sar tinta te chata rong ni hai bisingo AC plus angma bai tinta family osung sang ya ka klang thani ni nangka hini sing nokha o AC plus angkha is dili ni bibek bihar fire hini kaisa chini jagil tongo a location of building koma tongman bisingo na o kaisa building bo ajaga wono second floor ni AC plus angma bai ajaga ni building ni tinta family ni borok rok thwikha hini sing saimano te aje tinta family thina ni bisingo noijona borok tongo a noijona borok ni bisingo bo srai masa khoroksa bobo aborong ni dolono thwikha hini sing saimangka a building total 4 floor tong a 4 floor ni ebus kangdi gining ke 4 flat te engolodi gobote 4 flat tongo ke total 8 flat tongkha a building go je AC plus mani khabo engolodi gini second floor ni a second floor ro a family rong ni bongni AC service AC somoyo service khaije ni bagai a AC plus nani nangkha te a AC plus ingmani logi no horbo jala khe khamga fia a family rong charta hairoga achungni bagai notono mutri khor thangmani somoi ba kebo saimea bagai borobo fat kuno khaimaliani bagai a jagao no langma chonani nangkha amte incident no khangke bisukse mukhayoge phayo hedi bana borbo joto no jani ja family bai adini horo bisukse haisi khusi khaye kok sale akolai thufuro imang kahamte nugirong no khanani jino tam khani amtirong no wansugu tongnai mani ingjora angna fia phungni achugo AC plus tangma bai borongni bus phungni aje sal kisapo nonani dinje krikha logi no aro AC plus ma bai hor belai jala ke khamoi logi no rumo no langma chonani nangkha a second floor ni AC plus mani bai pura hor jala ke khamoi thangka aboni logi no first floor ba third floor bo pura hor jala ke khama bai a jaga ni borok khama kharise mania o first floor ni hinke khorongni tongoni saka a khorongni bisingo bi hingangke thika besai hingangke sak kisa dukhumangka hine saka te borok ni bade third floor ni hingangke a jaga ni family rok kirijangma bai borok tere saka te nokhorna ni hine thanglai mani fia ba terrace ni doga sojang ni bagai borok a jaga no hor building pura khambai mani bagai khaksa side dige borok a terrace ni sidi wono logi no langma chawi thingani nangkha amdi hai gothnaro nugui belanya wan ma sinja te kirima sinja te naikhanke belanya dukhuro bo nango tamningke borok joto no family kaisa imang kaham nugu tongnai mani bwskangni salo bahai ke tongnai tamke chalani abuna wansugu no borok bo hasi khusi ke po thulai akolai imang kotonung tongnai mani jora rok na fia amti hai kisa sayani bai borok bo bisukse ona thoma sungsano yakare thanani nangka borok belanyo kostong khana bini family rok bongni family je thinai rongni belanyo kosto asuk kaham ke bo naikare maya khaya adol khairo hamaliya phatase langma chawi thanani nangka hedi bana abani bagai no sini borok bo sing oroni bising tingno sing kaisa sikha mano je sing kebo saimia je sing ti tohangke khana kri kha tonga tani no kri phon thangmano abani bagai sing je phut tongo kaham kreng kha tong nang a kaham kreng ni bising tingno sini bahai rang to tini tong khana kri phon thangmano nang ka skring ke nang na rang ma tang khen hen ba abani je super rang tong thang kri teng sing sini safety ni bagai sing mungsa daily no logi no sing ja khai to nango tamningke noko krisini rok phono chini family rok phon jespono khoting tomano current rok phon shortang jespono aje AC plus ma hai rok bo amje khaitman abono somoi tong sini jotok
expire ang yasakang joto service khai tonne na nango tabu jerom gas pon nongka gas no baseng kaham khai nai to nango jate o gas expire ya tamning ke je purpono kothana ang mano abno no seng o bising di seng kahama ke no sikha mano au tabuk to thin no borok o sengsaro kri ke fia bongni folama thangjana tike boro ang masingo kaham kereng khai ayo logoi te bukoloke tongmana tike aboni bagoi no kisen misa seng suila nya jaini ja te comment no bono rok bo vibe song rest in peace ni rija di comment khai si riba di tamning kanke borok kisa sale bongni folama thangjana te kaham kereng ka tongmana te borok thino sengsaro kri fono ang mase po kaham tongmana tike abono dolok nana video no naithokjak khanke like comment share khainta pogni tei ano video no naithokjak khanke subscribe khainta pogni tei je ano channel je subscribe khaijak rung khaina video naithokjak khanke subscribe robo khairuban hine tei o video no jasang manjak share khai jate sini borok rok sini teprasa robo nugui obono no seng sinate jate sini somoy mote seng service khainang nango abo esini simi ko gya sini gas ni hoite sini fan ni hoite current hoite jotono seng naikene khai to nango aboni bagai jotono no hambai